客様のお呼び出しを申し上げます。Keep in mind, it may be behind you. All door exits have evacuation slides to use in the unlikely event of an emergency. In a water evacuation slide. アメリカンエアラインズの空の旅へようこそ。世界中数多くの就航都市を誇れるのも、私たちの献身的なチームメンバーが皆様のことを大事に思うことについて、だからこそ安全第一。目的地まで安全に皆様をお送りするため、これより安全についてのご案内をいたします。シートベルトは金具をバットルに差し込み、ストラップを引いて締めます。外す際はバックルを上げます。プレミアムキャビンでショルダーベルトがある場合は、バックルをカチッと音がするまで取り付けます。プレミアムキャビンでベルトにボタンがある場合は、金具をバックルに差し込み、ストラップを引いて締め、ショルダーベルトをカチッと音がするまで取り付けます。外す際はボタンを押します。ショルダーベルトは地上走行、離着陸時には必ず着用ください。突然の揺れに備え、着席中はシートベルトを常に着用ください。背もたれを元に戻し、大型の電子機器をしまい、手荷物を前座席の下の奥まで収め、テーブルを元の位置に戻し、大きな手荷物は頭上の荷物置きに収納ください。これより小型の電子機器は機内モードに設定してください。座席の間に電子機器を落とした際には、座席を動かさずに客室乗務員にお声かけください。喫煙は電子タバコも含み法律で禁止されています。化粧室の煙感知器の機能妨害や破壊行為には罰金が課せられます。法律により表示灯や注意書き、乗務員の指示に従っていただくことが義務付けられています。座席テキストの安全のしおりにて、当機の安全に関する情報をご一読いただき、非常口、救命胴衣などの位置と使用方法をご確認ください。すべての非常口に非常口サインがついています。お近くの非常口をご確認ください。後方にある場合もあります。万が一の緊急時に備え、すべてのドアの非常口に脱出スライドが装着されています。水上での避難については安全のしおりをご覧ください。お客様の旅をお手伝いできることを乗務員一同光栄に思います。空の旅を一層お楽しみいただくため、何かありましたら乗務員まで何なりとお申し付けください。あなたのために私たちは飛び続ける。The flight attendants will now be coming through the aisles for their final safety checks. We do appreciate that you've chosen American Airlines today. We hope you can sit back, relax, and enjoy the flight with us. Shortly after takeoff, we'll be in the cabin to serve a beverage, followed by a dinner. Approximately an hour and a half before landing, we'll be serving breakfast. And if at any time during the flight you need any drinks, there'll be water stations in the galleys.
また機内でのマスクは着用は乗務も含め個人の判断に委ねられております。緊急時に非常より酸素マスクが落ちてきた際にはご自身のマスクを外し酸素マスクを直接着用ください。また引き続き電子機器をご利用になる場合は機内モードにお切り替えください。またアメリカ合衆国の法律により電子タバコも含め機内は禁止となっております。また電子タバコは機内で充電することも禁止されておりますのでどうぞご協力お願い申し上げます。それでは皆様ごゆっくりと空の旅をお楽しみください。本日もご搭乗誠にありがとうございます。Flight attendants, prepare for takeoff.
minutes early this morning when we arrived into Tokyo. Weather last hour in scatter clouds, temperature 12 degrees Celsius, about 53 degrees on the Fahrenheit scale. There's seatbelt signs all the time. Even with seatbelt signs on or occupied seatbelt vests, just like we do here up front. The only announcement I make, please start to descend for Tokyo and give an update on the arrival time of the weather. We have all this here in America, definitely appreciate all this. Sit back, relax, enjoy the rest of the flight. 4,896 miles to go. We'll be touching down just about 11 hours and 10 minutes from now. Just gonna walk on board and talk to you a little bit.
personal items like tablets and cell phones. When you open the overhead compartment, be careful, as items may have moved in flight. And thank you for choosing American Airlines. On behalf of the entire Los Angeles Space Flight crew, we would like to very first welcome everyone to Tokyo's Haneda Airport, where the local time is 4:24 a.m. We do ask that you please remain seated with your seatbelt fastened until our captain has turned off the fasten seatbelt sign. Please be sure to check around your seating area before you plane in today. Make sure you have all of your personal belongings with you. We know that you all have a choice when traveling, and we certainly do appreciate that you have chosen American Airlines today. We hope you've enjoyed the flight and hope to see you again. Once again, thank you. Flight attendants, verify dismount doors, stand by for all call.